sih Kakak Ali. Ternyata Kakak Ali itu adalah suami idaman Tebi. Dasar rezeki bini udah nyangkut aja. Si Tebi pasti demennya sama ikan begini nih. Wah, Kong. Hah? Kebetulan, Kong. Kita lagi ada kejutan buat pelanggan. Hah? Kejutan? Iya. Karena Angkong udah dapet ikan yang warna merah, Hah? maka Angkong berhak mendapatkan uang 1 juta. Ah, yang bener lo? Bener. Nah, ini Kong, duitnya Kong. Taruh sini dulu ya. Ya. Ini Kong, hitung dong. Wah, bener-bener rezeki bini gue nih. Terima kasih banyak ya. Oh, iya. Biar rame nih. Amin, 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 amin. Iya, Kong. iya. Kasih tahu yang lain ya. Oke, ntar gue kasih tahu teman-teman. Dengan trik itu, gue yakin pemancingan pasti bakal rame. Mami, Dedi, berasa lapar nih. Mami juga, Ded, lapar. Ya. Makan apa ya, Ded? Ah, kebeneran ada tukang roti itu. Ah, iya. Ayo, Mi. Aduh. Banyak macam-macamnya nih, Mi. Iya nih, Nah, Ded. ini ada roti ini nih. Roti kombinasi nih, Mi. Nih, ada coklat, keju, sama stroberi. Hah? Ini ya. Enak ya, Ded? Mumi, meskipun roti kampung, Hah? rasanya lezat banget dan empuk, lembut di mulut, Mumi. Oh. Ini, ngomong-ngomong, tukang rotinya mana ya? Iya, kemana ya? Silakan, Pak. Oh. Iya, Pak Jayus, Bu. Kok ditaruh lagi? Kok jadi makan rotinya dia kok jadi mulus begini ya? Hah? Sakit, jadi pengen muntah. Jadi saya denger enak loh. Siapa yang bilang enak? Ini roti yang gua makan pasti lu kasih racun ya? Hah? Tadi gua ketemu sama emaknya. Sekarang ketemu sama anaknya. Amit-amit 7 turunan gua punya besan dan mantu kayak mereka. Ih. Aduh, lindungilah keluarga gue dari orang-orang macam ini nih. Ded, udahlah kita pulang aja yuk. Ayo. Daripada nanti Dedi di sini keracunan terus pingsan. Ayo. Dibawa aja rotinya, Pak. Walah, walah, walah. Ono opo yo? Orang-orang itu marah sama Aryo. Jadi gini, Pak, si Aryo itu pernah mau nikah sama Dinda, anak orang tadi, Pak. Pak Jaya sama Bu Ida nggak ngerestuin. Padahal mereka udah lamaran. Kita nih, Pak, kampung sini udah tahu semua, Pak. Kalau si Aryo itu cinta mati sama Dinda. Tapi Busung malah maksa si Aryo nikah sama Yusi. Hah? Walah, walah. Kasihan Aryo. Iya, Pak. Waktu itu pas Mas Aryo kecelakaan, ada yang bilang kalau Mas Aryo itu banyak ngelamun, mikirin si Dinda pacarnya. Mereka kan nggak direstui sama orang tuanya. Malah Mas Aryo ini dipaksa nikah sama ibunya. Ya wis, saya pamit duluan. Iya Pak, silakan Pak. Nggak habis pikir, kok bisa ya keluarga Dinda itu kembali ke kampung ini lagi? Kamu tahu nggak, Yu? Oh iya, Bu. Iya. Yusi belum dengar. Dinda balik lagi ke kampung ini. Aku harus gimana ya? Oh iya, Bu. Bapak udah bicara belum ya sama Ibu? Tadi pagi bapakmu itu kan sama Ibu jalan pagi. Terus ketemu tuh sama keluarga Dinda. Bapaknya, ibunya yang sombong itu. Oh ya, kamu maksudmu tadi apa? Kamu ngomong apa tadi? Itu loh, Bu. Soal hubungan aku sama Mas Aryo. Oh itu. Tadi kan bapak kamu sama ibu kan di luar, jadi nggak enak mau ngomongin itu. Tapi ibu yakin bapak kamu pasti akan kesini dan menanyakan itu. Ya udah, sekarang kamu telepon Aryo suruh pulang. Mungkin Mas Aryo lagi jualan, Bu. Telepon saja sih, ya? Ya, Bu. Udah aktif, Bu. Ya wis, nanti kalau udah nyambung, suruh cepet-cepet pulang. Ibu masuk dulu. Iya, Bu. Seru nggak sih ya? Seru banget, masih ada episode 8. Masih ada episode 8. Oh iya benar. Lela. Kong Ali, kayaknya seger banget nih. Ya maklum, pengantin baru. Enteng-enteng. Terus si Tebi gimana, Kong? Baik, Polela. Cuman sekarang dia lagi mual-mual. Idam kali ya. Oh, udah ngidam, Kong. Cepet bener, udah kayak kucing. Masuk angin kali, Kong. Iya nih. Si Tebi pengen ikan, gua mancing, dapat. Udah begitu, sejuta gua dapat hadiah. Tuh. Waduh, duit beneran loh ini loh. Iya, sejuta. Tuh. Ah, daripada laki gua pelengak-pelengok di rumah, pengangguran begitu, mendingan gua suruh mancing kali ya, Kong ya? Iya, suruh mancing daripada buluk di rumah terus. Ini masih Kang Dede harus disuruh mancing. Dapat uang, dapat ikan buat digoreng. Iya. Iya benar. Makasih ya, Kong. Iya. Nggak mau bagi, Kong. Ah. Makasih ya, Kong. Iya. Ah, perempuan kalau ngeliat duit, belang matanya. Roti. Aryo oke, bakery roti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, pengantin baru. Habis mancing ini. Iya, yuk. Yuk, lu gua kasih 2 ekor ya. Nih, yuk. Ya udah, ya. Makasih banyak ya, Kong ya. Iya. Iya, yuk. Gue juga sekalian nih mau terima kasih sama lu. Kemarin lu udah nyediain tempat buat gua nikah sama Ayang Tebi. Nah, dapat rezeki nih hadiah mancing sejuta tuh. Sarang 500 ya, sarang 500. Nih. Buat saya? Iya. Gak usah, Kong. Ah, terima aja. Kong Ali, gak usah. Saya itu bantu Kong Ali ikhlas, redo, beneran. Gak perlu begini-gini, Kong. Kan kita udah kayak saudara sendiri. Oh, kalau memang lo nggak mau duit, ya nih duit gua tirap lagi di kantong. Yaudah, Kong Ali, kalau gitu aku pamit ya. Iya. Mudah-mudahan laris lu ya. Amin. Makasih, Kong Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roti. Aryo oke roti bakery. Roti. Aryo roti. Hah? Gua pulang lewat mana ya? Oh, bisa keren banget nih papi ya. Udah kayak bos aja. Tapi bos bukan. Orang tajir juga bukan. Santai-santai melulu nih papi nih. Ah, mendingan papi pergi mancing sana. Hah? Mancing? Ah, papi nggak suka yang Beb mancing. Mancing itu bikin males-malesan, Ayang Beb. Masalahnya papi nggak mancing aja udah males-malesan tuh kayak tadi tuh barusan. Papi gimana sih? Mami kan juga pengen kayak Tebi. Tuh, kalau misalnya Tebi pengen ikan bakar, langsung disediain sama Kong Ali. Terus Tebi mau apa? Langsung disediain sama Kong Ali. Siapa tahu papi nanti bisa jadi kayak Kong Ali gitu loh. Pas mancing ikan, dapat duit. Langsung sama bonus-bonusnya lagi duitnya jadi banyak gitu. Duit? Ah, itu mah Kong Ali aja mengada-ada. Enggak itu. Ah. Papi mah dikasih tahu nggak percaya deh. Mancing, Kong Ali. Nih, pakai nih jorannya papi nih. Udah lama kan nggak kepake kan? Iya, mancing Beb. Sana, ayo dong, iya. Biar dapet duit. Iya. Ganti uang mami. Papi pergi mancing ya, Yang Beb. Iya dong. Papi bagi duit dong, Yang Beb, buat beli umpan. Papi mau 5 juta kebuka? Apa 5 juta ketutup? Hah? Enggak, dua-duanya Yang Beb. Enggak. Ya. Sana. Disuruh cari duit malah minta mulu lu. La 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 la. Ye, Kakak Ali. Baik banget sih Kakak Ali. Ternyata Kakak Ali itu adalah suami idaman Tebi selama ini. Oh. Selain tampan, Kakak Ali ini gagah perkasa. Aduh, pinggang Kakak Ali sakit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Ya. Nih, Bu. Aryo dapat ini nih, Bu. Nih. Weh. Kamu dapat ikan ya? Dari mana ini? Ya, ini dari Kong Ali dikasih, dia habis mancing. Udah gitu dia dapat tuh 1 juta, Bu, buat hadiah. Wah, hebat ya Kong Ali. Biar tua tapi jago mancing. Oh, Kong Ali. Ya, ini enaknya dipepes aja ya. Dipepes? Iya. Boleh, Bu. Sini, biar Yusi aja yang masak. Iya, iya. Tapi bumbunya habis ya? Oh, habis. Ya udah kalau gitu Aryo beliin sekalian jualan lagi, Bu. Ah, Mas, beli bawang, cabe, sama daun kemangi aja ya. Soalnya bumbu yang lain masih banyak di dapur. Bawang, cabe, daun kemangi. Oke. Wah, Yu, kamu tuh benar-benar hebat. Kamu tuh memang calon menantu yang pinter masak. Ya udah, Aryo langsung jualan Ibu ya, Ya. Sekalian ya. Ya, assalamualaikum. Hati-hati ya. Ya. Mas, waalaikumsalam. Ya. Laris semua. Amin, amin, amin. Laris, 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 laris. Ya wis ya, yuk. Kita masak dulu. Ibu. Nah, tuh, yuk. HP-mu bunyi. Sini, biar Ibu yang bawa ke dalam. Ya, Bu. Ya. Sebentar ya, Bu. Ya, ya. Ibu masuk dulu ya. Ya.